Hello viewers, manu khan, apni khan dukh pai thakibo, etu karne apni khan ke POC tu kot ase, apni khan ke olop dikhai dibo karne moi etia time loi ase. Etu jaga ase Tizit village, under district Mon, Nagaland. Etu jaga tu kot ase koile, Sangsa junction olop na pongchi kena high school ekta thakibo. Left side te, Mon side pra aise koile tu, first te high school pabo, after that right side te pabo. Aro etu side pra aha tu Sonari Namdalao side pra aise koile high school na pongchi kena left side te thakibo. So tel laga depu kote ase aro kinaka ase aro tent karne apni khan bishi tension lagibo, etu karne yate bi ekta POC ase koina apni khan ke etu janai dise. Etu office ase, bishi bhal ase. Aro yate digital system te bishi bhal para banai kena ase. So exact apni khan ke detail dikhai dibo. Yate diesel aro etu petrol bi ase yate. And also yate bi enaka ase. So office tu yate thaki ase. Baki nidibo. Ekdam dangor machine lagai kena ase yate office te. So malik khan ke olop kotha koi sabo. इसका डीजल का प्राइस कितना है? 88.63 पैसे। 88.63 price, पैसा। और ये पेट्रोल का तो? 100.44 पैसे। 100.44 price. Yate bishi price bi bishi loa nai. So yate ahi kena apni khan tel lobo karne apni khan ke janai di ase. Kile koile rasta te bishi dukh pai kena ase aro tel napai kena bishi dukh pai, etu karne kote pai aro apni khan location tu bhal para bi najanibo pare. Koa nishina Mon side para aise koile high school pongchibo, right side te etu piche te pabo. Aro Sonari para aise koile tu before high school left side te pai jabo koina apni khan ke etu janai di ase. Thank you for watching. God bless you. Next video karne log pabo.